Сыхлӑх эмелне тӑвас текенсен йышӗ кулленех ӳсет терӗмӗр. Хӑшӗ-пӗрисем ӗҫ вырӑнӗнчех прививка тума пултараҫҫӗ, теприсем вара ятарлӑ пунктсене ҫул тытаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хуламӑрти нумай енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрти тата Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Олимп резервӗсен спорт шкулӗнчи пунктсене ҫитсе килчӗ. Унтан Маргарита Мельникова корреспондент хыпарлать. Чылай чухне вӑхӑт ҫитменрен прививка тума сыватмӑша кайма май килмест. Ӗҫ вырӑннех тухтӑрсем килни кун пек чухне вӑхӑта перекетлеме май парать, ӗҫ тухӑҫлӑхне те чакармасть. Нумай енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрти пункта ҫул тытакансем вакцинӑн пӗрремӗш компонентне организма яраҫҫӗ. Тепӗр 21 кунтан иккӗмӗш пайне вӗсем ҫак пунктрах яма пултарӗҫ. Ҫӑмӑллӑн ирттертӗмӗр, ыраттармасть, хыпарлаҫҫӗ прививка тунисем. Вакцинине тахҫанах тӑвасшӑнччӗ, хальлӗхе тума килӗҫ те, питӗ лайӑх. Вакцина тӑвас умӗн кашниех ятарлӑ ыйтӑм хутне тултарать. Кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ-и, хӑҫан, шала кайнӑ чирсемпе аптрать-и, аллерги ҫук-и, ҫак самантсене пӗтӗмпех шута илеҫҫӗ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Олимп резервӗсен спорт шкулӗнчи вакцинаци пунктне те халӑх йышлӑн пухӑннӑ. Вӑй питти ҫамрӑксем те чиртен сыхланас тӗллевлӗ. Ксения Сергеева тӗслӗхрен спортпа туслӑ пулин те прививка тӑвас шутлӑ. Фитнес енӗпе тренер пулнӑ май ачасемпе ӗҫлеме тивет. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра сыхланни шӑпӑрлансен сывлӑхне те упраса хӑварма пулӑшӗ, тет вӑл. Аслӑ ӑрури ҫынсем те черетре. Пурте уже чирлеҫҫӗ. Татах мӗн тӑва пуҫларӗ, по-моему, чир хӑпара пуҫларӗ. Чирлес мар тесе вакцинаци тумалла ӗнтӗ. Нумай случайсем вроде вилеҫ ҫынсем. Хамӑра хамӑр сыхламалла пуль тет. Тата хамӑра хамӑр сыхламасан кам сыхлать ӗнтӗ пире? Сывлӑха вӑхӑтра тимлӗх уйӑрни, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнни. Тен, ҫак ансат мелсем кӑшӑллӑ вируса ҫӗнтерме май парӗҫ те. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.